Kăn ăl kơ ñu leh, drei ñu mdei yơh. Ñu ngă yơh. Nŏng bruă ñu ngă leh anăn. Drei ñu ngă. Tơdah klei jing anăn yuôm. Tơdah kâo lŏ blŭ, lŏ pơklă tal dua, tal sa, tal dua dơ̆ng, nanao. Tơdah drei mâo kđi hŏ. Hdơ̆ng gŏ asei. Kâo pia gŏ asei lĕ djuê ana drei pô. Dưi ih nao blŭ hŏng ñu. Ƀiădah tơ mâo mnuih mbĭt anăn, ih amâo dưi giải quyết ôh. Knŏng ih nao bi msao đuč. Ih nao bi tăng đuč. Tơm anăn, kyua anăn yơh Dega Nation anei hŏng pô mkăn, kâo amâo thâo ôh. Ƀiădah kâo amâo čiăng lač ôh, diih thâo leh. Ya ngă amâo čiăng mkra. Ih êlâo amĭ arăng, ih êlâo ama arăng, ih mưč mač arăng, ih djik djak arăng, ih blŭ tui si ih čiăng. Či ih mơak mơ̆ ih nao mkra hŏng ñu? Amâo mâo mơak. Tơdah hnêč hlăm bruă. Mâo tơ dưi drei giải quyết kơ vấn đề anăn. Vấn đề ih dlao wač arăng, ih mưč mač arăng, ih răm arăng, ih tăm pah arăng, ih dlao amĭ dlao ama arăng. Không bao giờ ih dưi mkra hŏng ñu. Trŏng lui yơh, mai ñu. Drei kăn ăl ñu. Brei ñu ngă yơh bruă ñu ngă anăn. Drei srăng nao kơ bruă drei. Kyuadah Dega Nation anei, ñu amâo bi lŏng kơ hlei pô. Dega Nation anei, ñu amâo bi lŏng kơ Kur, kơ Lao, kơ Čam, kơ hlei pô, kơ drei pô, kơ ih leh anăn kơ kâo. Kyuanăn yơh, Y-Duên Mdơ̆ng anei, ñu djŏ leh. Y-Duên Mdơ̆ng anei, ñu găl leh. Klei Y-Duên Mdơ̆ng anei, ñu truh leh kơ ƀŭt čar hgŭm. Ñu truh leh kơ Quốc hội Mi. Ñu truh leh tar ƀar lăn ala ti UN. Kyuanăn, hlei pô čiăng hriê bi mguôp, yơh hriê, welcome. Khăp čiăng. Lui hĕ klei amâo găl dơ̆ng. Ta hriê yơh klei thâo, hlei pô thâo hriê. Mĭ čiăng Y-Duên Ƀuôn Dap čiăng kơ phung knhâo hruê anei. Ñu ƀu čiăng ôh kâo. Kyua si ngă ƀu čiăng, kâo ƀu thâo klei Mi. Klei blŭ năng ai dưi ƀiă mơh, ƀiă blŭ klei Mi anăn yơh gleh. Leh no speak English. Anăn yơh gleh. Ƀiădah arăng dê hŏ, arăng amâo guôn ôh čiăng kơ mnuih thâo klei Mi kơh. Dơ̆ng klei Mi đuč gơ̆ amâo thâo. Klei mĭn gơ̆ mâo. Klei čiăng gơ̆ mâo. Yuôm leh. Ih ƀuh yơh. Hnơ̆ng kâo tăp anei, thâo mơ̆n Y-Duên yua kâo, hnơ̆ng kâo mơ̆n. Ñu kăn huê leh kâo ktač lŏ mơh. Ñu amâo huê ôh. Ăt bni mơh kơ kâo. Ih ƀuh yơh, ăt ñu bni mơh kâo. Sĭt ih ñu ƀuh kâo hlăm kâo mâo klei thâo. Duôn dơ̆ng mơh, klei thâo kăn mâo, klei knhâo kăn mâo. Ƀiă ñu ƀuh ai tiê kâo khăp. Ñu ƀuh ai tiê kâo čiăng nao bi mguôp mbĭt, khăp kơ ƀuôn sang drei, khăp kơ jih jang drei. Kyuanăn yơh Y-Duên khăp kơ kâo. Y-Duên čiăng kơ kâo. Ƀiădah kâo blŭ ƀai, blŭ ƀak, tăm pah dlao wač kơ anăn, khă gơ̆ čiăng hĕ. Kâo blŭ tui si kâo čiăng đuč. Amâo mâo klei mĭn bi mtăp trŭm hŏng mbĭt hŏng hội đồng ôh, ih sŏ djŏ leh. Klei blŭ drei, klei ngă anei, drei tập trung hŏng êpul. Drei wơt klei drei blŭ, klei drei ngă. Djŏ mơh dŏ kâo blŭ anăn, tơdah djŏ, djŏ lah dŏ mâo phôn blŭ anăn. Diñu ủng hộ. Pơ amâo djŏ ôh anăn, drei srăng mă, drei srăng ngă kơ sa hruê dih. Drei mâo mơ̆n dôk djŏ sa hruê dih. Ƀu tŭ snăn. Anăn yơh klei mkra hŏng kơ kđi găp djuê ƀuôn sang drei hruê anei. Ơ ayŏng adei. Ơ phung ayŏng adei. Kâo thâo diih thâo lu. Kâo thâo diih ƀuh lu. Ƀiădah ƀu djŏ lui ôh mkra. Tơdah ih hŏng kâo, kâo thâo mkra. Tơdah mâo mnuih mbĭt hŏng ih, kâo ƀu thâo mkra. Klei anăn klei. Brei drei ksiêm mĭn yơh. Si ngă klei amâo dưi mkra anăn. Năng ai drei mâo drei srăng lač si ngă klei amâo dưi mkra. Wăt dah Mi dưn kâo, Prăng dưn kâo, thâo kâo mkra, djŏ leh. Ƀiădah Dega Nation, hmei amâo čiăng bi kpăk hŏng bruă hlei pô. Hmei amâo čiăng bi gun hŏng hlei pô ôh. Wĕ snăn. Kyua snăn yơh, Y-Tur Êbat anei ñu djŏ leh. Y-Tur Dăp Dăng anei ñu djŏ leh. Ñu amâo mâo soh sa. Ñu amâo soh sa. Kyua drei huĭ. Drei amâo mâo mnuih đru mă bruă mbĭt đuč. Drei dôk čiăng. Drei čiăng phung đại học, trung học, tiến sĩ, thạc sĩ drei čiăng hruê anei. Drei ƀuôn sang drei lĕ, mâo leh mơ̆n. Ƀiădah drei ñu čiăng lĕ prăk mưn. Kâo ñu ngă bruă. Bi kâo, bi ayŏng adei mkăn, bi duen. Amâo mâo prăk mưn. Tơ digơ̆ pô. Amâo mtô mưn duen ôh. Duen amâo thâo ôh noh prăk. Dŭm hmei mâo. Đei thâo tơ hmei knă asei ñu huă asei. Tơ ñu mĭn ba ñu reh srăng ñu huă reh srăng, tơ mĭn ñu thâo. Klei kơ prăk kăk ñu thâo ta. Ƀiădah ih blŭ, ih êmuh kơ hdră klei dăp dăng ñu thâo. Tơ ih êmuh kơ hdră blŭ hŏng phung yang báo chí ñu thâo. Tơ ñu blŭ kơ si ngă klei kŏ mjing ih, truh kơ Mi, truh kơ Prăng mă ñu thâo, wĭt lač kơ ih. Ƀiădah ih êmuh klei prăk, pap mñai ñu amâo lŏ thâo ôh, kơ hmei djă. Hmei djă prăk, ñu amâo thâo ôh. Ñu amâo thâo mtam. Tơ hmei đei hiu, nao đăm, nao đih, đa hmei kreh nao ti Washington DC dih, nao ti New York dih. Ñu amâo thâo noh prăk, knŏng hotel hmei mâo. Asei ñu huă ñu mâo. Prăk ñu mnăm êa mih ñu mâo. Hmei brei. Lŏ bi mơ̆n tơ yơh ñu thâo. Ya snăn yơh, klei drei blŭ. Čiăng mkra. Čiăng bi sir, čiăng bi leh. Bi tơdah drei thâo kĕč mkra yơh. Leh anăn blŭ hŏng direct pô, hŏng duen pô. Đăm blŭ ôh hlăm YouTube. Đăm blŭ ôh hlăm Facebook. Dŏ anăn lĕ drei tuyên truyền, drei sáng tạo, drei bi dŭ ai ayŏng adei, drei amâo mâo mđĭ ai ayŏng adei ôh. Tơdah drei ƀuh klei čiăng mkra, djuê ana dăng đuĕ ña ƀu mâo klei. Ih nao kơ duen pô, ih nao kơ hlei pô ih čiăng mkra, dưi mơ̆ ayŏng, dưi mơ̆ adei, anei anei kâo ƀuh leh. Anăn leh bruă yuôm kơ drei. Pô bruă ih blŭ hlăm YouTube, bruă ih post hlăm YouTube, anăn leh tuyên truyền leh. Arăng pia lĕ. Ih blŭ, amâo mâo lŏ thâo tơ ôh. Wăt tơdah di lĕ di kđô tơ ƀuôn. Wăt tơdah di lĕ di thâo. Tơdah kâo mâo, kâo thâo. Tơ kâo thâo klei mĭn msĕ si ayŏng adei thâo. Duen ƀu djŏ ƀu tơ. Kâo iêu duen, kâo nao mtŭ ñu. Anei lah, kâo čiăng mkra kơ ih lah. Snei lah, snei, snei lah. Mơ̆ng ñu hngah kâo, kâo thâo blŭ. Mơ̆ng ñu mâo čiăng mkra kâo, kâo thâo lač. Ih ƀuh yơh. Pơ anei drei ka blŭ ôh. Drei ka lač ôh. Drei blŭ leh hlăm YouTube. Drei mthưr leh kơ jih jang ƀuôn sang hmư̆. Drei mthưr leh kơ ƀuôn sang dlăng. Ka djŏ. Msĕ kâo lŏ ñăk wĭt. Ênuk mlan dih anăn, kâo rơbit leh anăn, anăn êma, anăn năm thŭn dih. Siu nao. Khua jao Ma Thiêk nao. Dŏ khua jao Mlô nao. Leh anăn Ma Pel nao. Ñu nao tinăn, ñu lač. Hlăm pôl Human Rights, hmei čiăng tui duah klei bi mguôp. Duen leh, jăk leh, ƀiădah wă. Ti tơ ư mơh, duen leh yơh, kâo tơ ư. Anăn si ngă drei ngă lĕ. Ti hruê drei srăng bi mtuôm lĕ. Ƀiădah diñu bi lač snei. Hmei srăng nao sa bĭt anôk. Anôk anăn anôk Ama Čăm. Leh tơdah si ngă ñu lač, si ngă klei drei čiăng, hmei lŏ iêu wĭt ti ih, leh drei dôk gŭ mbĭt, drei bi êdah bruă drei ngă. Leh ti anôk găl, ti anôk djŏ, drei srăng ngă mă bruă mbĭt. Snăn diñu ƀuăn, snăn diñu lač, ƀiădah ƀuh mơ̆n hruê anei. No. Zero. Lŏ mă hmư̆ tăm. Ang hmư̆ tơ, lŏ dơ̆ng bruă khua, lŏ dơ̆ng tổ chức anei, tổ chức dih, ƀuh yơh. Si ngă duen hŏng anăn hă. Amâo djŏ. Klei anei, klei drei post hlăm Facebook, klei drei mđung hlăm klei drei blŭ. Drei mdê ƀiă. Tơdah drei amâo mâo involve ôh hlăm bruă anăn, dôk mang. Tơdah ih mĭn kơ bruă sang Aê Diê, hriăm klei Aê Diê blŭ bi lu. Tơdah ih mĭn kơ bruă sang Aê Diê, brei ih mđĭ sang Aê Diê brei ih pô čăk đĭ hriê kơ prŏng hlăm mngăt yang. That's it. Anăn yơh, tơdah ih amâo čiăng involve ôh hlăm bruă klei kŏ mjing kơ bruă lăn čar, jăk hĭn drei mdei. Tơdah drei čiăng blŭ, čiăng kơ YouTube, čiăng kơ Facebook, drei blŭ kơ bruă drei pô đuč. Drei čiăng drei pô, cá nhân drei pô, si ngă, drei čiăng kơ mâo prăk. Kâo bi hmô gơ̆, anăn. Ví dụ kâo ăm čê kơ jih jang, kâo bi hmô snăn, si kâo čiăng kơ prăk đuč. Si kâo srăng mkra. Kâo srăng mkra TikTok, kâo srăng mkra rup thâo blŭ, kâo thâo mkra rup thâo kdăt, kâo thâo mkra dŏ anei dŏ dih. Leh anăn kâo bi arăng dlăng. Ih ƀuh arăng dlăng hlăm TikTok. Ví dụ arăng blŭ si drei ôh. Arăng blŭ chỉ trích kơ pô anei, chỉ trích pô dih ôh. Arăng mkra phim. Mâo history, mâo klei yăl dliê. Arăng čiăng hmư̆ snăk snăn. Tơ mâo yăl dliê kơ čar đa drei dih. Ênuk drei hdĭp. Ai yă drei, ƀudah thâo, ñu thâo blŭ, ñu thâo anăn, ih ƀuh phung Mi ngă rup. Lu snăk, arăng dlăng snăk, Mi mdrŏng ai. Klei anăn arăng ngă. Arăng amâo ngă ôh, msĕ si klei drei ngă anei. Drei blŭ kơ ih, ih blŭ kơ kâo. Čiăng mkra hŏng pô anei, čiăng mkra dih. Thực tế lĕ drei ngă duah dŏ anăn đuč. Anăn drei mtă mtăn kơ ƀuôn sang drei. Kơ găp djuê drei. Kơ ayŏng adei drei. Brei diñu atrŭt mtrŭt anak čô brei hriăm klei knhâo knhăk. Drei mtă mtăn kơ ƀuôn sang drei. Hriăm lu brei thâo kơ drei pô jing djuê ana Đêga. Drei mtă kơ ƀuôn sang drei čang hmăng pioh ngă bruă kơ djuê ana drei. Anăn drei mtă kơ ƀuôn sang. Anăm mtă ôh klei amâo jăk drei anăn. Kĕt yŏng. Ƀuôn sang kăn čiăng hmư̆ lei. Anăn kâo lač jăk kơ jih jang drei. Leh phung hmư̆ video kâo anei. Snăn čang hmăng. Tơdah drei čiăng bi mguôp wĭt jing sa. Tơdah mâo sa iêu tuyên iêu kâo. Rup phôn kâo lĕ 336 840 8161. Rup phôn kâo yơh. Ƀu djŏ kâo jing khua ôh. Ih blŭ hŏng kâo, kâo mtruh brei. Tơdah diih čiăng blŭ ih pô, blŭ hŏng ñu blŭ yơh. Ƀiădah blŭ khă bi djŏ hlăm hdră ngă bruă. Tơdah drei blŭ amâo djŏ hŏng ngă bruă ôh, jing anăn drei srăng mâo klei prŏng. Anăn klei kâo čiăng blŭ tlam anei, ñu jing sa klei yuôm. Hlăm bruă sang Aê Diê msĕ. Drei mdơ̆ng leh. Kâo lač sŏng lač kơ dih snei. Hmei mtam yơh jing tal êlâo hĭn mdơ̆ng sang Aê Diê klei mrâo mrang jăk kơ anak čư̆ čhiăng drei. Ih êmuh yơh, Ka Bong Dă Su, ñu mtô hmei, ñu bi hriăm hmei, ñu thâo klei mrâo mrang jăk sang Aê Diê Đêga drei mâo dơ̆ng mơ̆ng phŭn dô leh. Ƀu djŏ mrâo leh ôh. Ară anei lĕ, truh ti čar Mi anei lĕ, hmei mjing independent. Klei păt hjăn. Klei dưi hjăn. Djŏ klei dưi hjăn kâo ôh. Klei dưi kơ djuê ana drei pô. Klei kâo mjing kơ djuê ana drei pô. Sang Aê Diê kơ djuê ana drei pô. Kyuanăn hmei bi anăn sang Aê Diê klei mrâo mrang jăk. Ih ƀuh yơh, anôk kkuh mpŭ klei mrâo mrang jăk. Djŏ ih dih. Kyuanăn yơh, tal êlâo hmei mtam, tal dua hlei, ti Ama Thŏng. Tal tlâo hlei dơ̆ng. Ti ayŏng Ama Rna. Pơklah đuĕ kơ ti hŏng ti phung ti Ama Sĕ, hŏng sang Aê Diê, sang Aê Diê Lak Ngư. Leh hŏng kâo, mrâo anei thŭn anei ƀiă, thŭn dua tlâo thŭn anei lŏ mâo hĕ sang Aê Diê hlăm Krist mrâo anei. Sang Aê Diê klei mrâo mrang jăk anei dơ̆ng mơ̆ng thŭn 93. Ƀu djŏ mrâo. Sui leh. Snăn, anăn tơdah drei lĕ dơ̆ng mơ̆ng akŏ ñu si ngă, si ngă anăn ñu lu, dlông. Tơdah mâo hlei pô čiăng êmuh kâo, kâo dưi lĕ brei chi tiết snăn. Ƀiădah kâo blŭ hlăm video dih, knŏng kâo blŭ ƀơ rất là gọn. Čiăng kơ drei thâo. Yua drei ôh hmei êlâo hĭn, pô dih hmei mâo mâo. Kâo hriê 92, kâo thâo. 86, diñu kƀĭn hŏng ai lŏng đuč. Ñu ƀu thâo lač sang Aê Diê pô, ƀu thâo lač anăn ôh. Tơ kơ ti sang Aê Diê ai lŏng, ti Ba Wưn anei, kƀĭn tinăn, Ba Wưn yơh. Leh anăn Ba Tuăt. Leh bru bra dơ̆ng ñu ƀu thâo kŏ, ƀu thâo kŏ tăm liăk. Ba Tuăt tổng cộng pap mơh, ñu mtuôn mơh, knŏng sa boh gŏ sang kơ đuč. Kâo amâo thâo lŏ mơh klei arăng amâo khăp, kâo ƀu kăn thâo lŏ mơh klei arăng amâo čiăng. Anăn drei dê wah lač kơ ƀuôn sang drei. Leh anăn brei kơ drei đru ñu, support ñu, ya bruă ñu ngă. Tơdah amâo djŏ bruă ñu ngă, drei lač, anăm dăp ôh. Tơ snăn. Tơ ñu mâo rŭt, anăn kơh drei duah hlăm mkăn, lŏ tơ snăn. Anăn kơ phăn kơ sang Aê Diê, hmei mtam yơh. Ta hlâo. Leh mâo, leh sang Aê Diê, MDA office. Leh MDA office, čuh klăk nao kơ sang Aê Diê hmei. Ñu lač hmei hriê kơ sang Aê Diê dih. Kyua sang Aê Diê dih độc lập. Sang Aê Diê anei lĕ, klei mrâo mrang lĕ kơ diih pô. Khual kơ diih pô. Amâo mâo hlei pô gĭt gai diih ôh. Lăn anei arăng sĭ. Si ngă diih mĭn. Mĭn dah čiăng yơh. Kơ klei jing dah djŏ êdi mơh. Anăn ară anei lĕ ñu čiăng kơ mâo prăk dao. Tơdah amâo prăk dao anăn drei ƀu dưi mă ôh, arăng lŏ arăng yơh mlŏh. Anei si ngă diih mâo prăk dao. Hmei vận động sang Aê Diê hmei pô, anăn hmei tŭ ư čiăng. Kơ ñu lač kơ drei. Dôk ti mjing klei dhar kreh, ti mjing ƀuôn sang diih. Anăn hmei kĭ sang Aê Diê, prăk sang Aê Diê hmei. 7,000 dollar. Ñu msĕ snăn. Anăn yơh hruê anei hlei dôk ngă tinăn. Ti Ba Đăng, ti Dream jăk mơh, ti Jakarta. Kâo ƀuh sang dlông, sang mơak mơh. Ƀu djŏ mâo mơak, mơak. Jih jang arăng dlăng sơăi video Y-Drin Kƀôr blŭ. Amâo mâo pô čiăng ôh. Kâo lač klă snăn, amâo mâo pô čiăng ôh. Arăng ăl sơăi, arăng ƀuh kâo ti thâo mơh, kâo lač hmei amâo thâo ôh. Ñu pơ ti ngă leh, pơ hmei ngă ngă. Ih hmư̆ mơ̆ng klei ñu blŭ, kâo hmư̆. Ñu si klei ñu blŭ. Jăk mơh. Kâo thâo lač ôh, pơ ih hmư̆. Ñu ƀuh, ñu hmư̆, ñu ăl ti lah. Si lĕ, ngă snăn lĕ. Ih ƀuh yơh. Anăn kâo lĕ, kâo ƀu ăl ôh. Kyuadah klei ñu blŭ anăn ñu amâo ksiêm ôh. Klei ñu blŭ anăn ñu amâo dlăng êlâo ôh. Tơ ñu blŭ, ñu ƀuh đuč. Suăi ñu ngă. Leh ñu nao. Anăn ñu blŭ ča čăt yơh. Msĕ snăn. Anăn klei kơ phăn hŏng Y-Drin anăn. Bi êpul mkăn tinei lu yơh ayŏng adei. Klâo pă. Anăn hmei mĭn dah ênuk Siu nao anăn. Hmei mơak yơh. Lŏ bi mguôp wĭt ngă bruă. Leh anăn si ngă drei srăng ngă. Čiăng đru ƀuôn sang drei, čiăng đru găp djuê ƀuôn sang drei dôk ti čar Thái anăn. Digơ̆ knap gơ̆ ñai, čiăng kơ mâo klei dưi dŏng đru ƀiă. Mĭn dah snăn, ƀiă ta ti ƀuh. Dih blŭ ung khua sang yang anei, ngŏ, hmei bruă Aê Diê. Blŭ khua pô mtô, oh no, khua pô mtô. Ti ñu ƀuh ñu hdơr kơ ƀuôn sang ñu ti čar Thái anăn. Kâo ka lač ôh ti Việt Nam dih. Ti Thái đuč hŏ. Ti ƀuh ñu hdơr. Ƀai hĭn ti Việt Nam dih, ñu lač, ơ, mâo leh diñu mâo pưk mă. Ti mâo đang su, đang kbao, đang kphê. Ñu sĭ diñu mdrŏng leh. Tơdah kâo blŭ lăn anăn tăm ñu srăng lač. Kơ Thái anăn. Tơ gơ̆ dôk akâo ƀap, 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 ƀap. Ƀiădah sa sen drah ka mâo pô brei ôh. Sa čô kâo khăp yơh. Tơ kâo brei 100 đô jing ti djăp digơ̆. Ƀơ, tơ kâo brei kơ pô anei, pô anei, pô brei pô anei, pô anei. Kâo amâo dưi đru ôh, snăn. Jing kâo ăt čư̆ mơ̆n. Tơdah jih jang drei sa ai. Kâo đru, dŭm hnơ̆ng kâo dưi mâo. Tơdah 100 kâo brei 100, brei dua, brei dua. Čiăng djăp ƀiă, mnơ̆ng ƀơ̆ng huă digơ̆, êjai drei dôk guôn tinăn. Leh bi drei tinei, mơ̆ng rĭp yơh mă bruă. Hŏng knŭk kna Mi, hŏng quốc hội Mi, hŏng UN, čiăng ba hriê digơ̆ tinei, ba hriê bruă, brei mă bruă, čiăng bi ngŭm drei, čiăng bi êlar djuê ana drei. Snăn kâo čiăng. Ƀiădah anei, diñu mâo leh UN, arăng kriê. Diñu mâo leh UN čem rông. Tinăn lĕ ñu lač ƀuh yơh. Anăn kâo kriê yơh. Ñu lač hŏng UN dơ̆ng anăn. Kâo amâo thâo lŏ blŭ dơ̆ng ôh. Kyua snăn yơh, klei dleh. Ayŏng adei dôk ti Thái Lan anăn. Snăn kâo akâo pap mñai. Brei diih gĭr wah lač. Anăn kâo akâo Aê Diê čem rông diih. Anăn kâo Aê Diê kiă kriê diih. Yuăn dôk nao mplư diih snăn. Yuăn dôk nao ksiêm diih snăn. Huĭ hyưt êdi Mi. Anăn diih gĭr wah lač. Msĕ si hmei dôk hlăm dliê. Kâo mĭn kăn dưi tlaih leh, ăt djiê mơh. Ƀiădah lač jăk kơ Aê Diê, Aê Diê atăt prar hmei ti anôk êđăp êlang, anôk jăk jĭn. Snăn, anăn kâo čang hmăng diih phung Thái Lan, Aê Diê srăng atăt diih msĕ. Aê Diê srăng đru diih msĕ. Kyuadah Aê Diê ƀuăn, kơ hlei pô gĭr tŭ klei lông dlăng. Ih srăng mă klei mưn Aê Diê brei kơ ih. Snăn hmei dôk hlăm dliê, kâo mĭn anăn dôk kâo mâo. Čŭp ao kăn mâo, phao tuang kăn mâo, băt jơ̆ng hlei mơh, čŭt kal čhŏng mơh, rŏng anăp mơh, gơ̆ ti tlôn, ti tlôn anăn ba ti anăp, ba ti anăp ba ti tlôn. Ih ƀuh yơh. Không ngờ mâo sum ao sĕ hră anei. Ƀiă truh Aê Diê atăt hmei ti anei. Sĕ klei blŭ ti mơ̆ mâo mơak ôh, ơ phung ayŏng adei ti dôk ti Thái Lan, kâo luh yă lă. Hmei êsei amâo đăm huă, djam amâo đăm ƀơ̆ng, čŭp ao amâo đăm čŭt. Bi diih lĕ knap dleh. Tơdah jih jang ayŏng adei sa ai msĕ si kâo anei, năng ai ñu diih amâo srăng knap ôh. Kyuadah hruê anei ƀuôn sang drei, khua mua drei, ñu lač ñu khăp kơ ƀuôn sang. Ñu lač ñu thâo pap kơ diih. Ƀiădah diñu brei mă kơ diih sa sen hrah. Mâo. Tơl dleh knap, tơl amâo dưi dơ̆ng kơh ñu mdru hĕ diih ƀiă. Ih ƀuh yơh. Sang adei anăn, sang adei dih. Sang adei dih, sang adei dih, amâo thâo knĕk mbĭt ôh ayŏng adei. Pap mñai, klei anăn tơ kâo blŭ klei anăn kâo ênguôt. Diih ênguôt mơh. Diih mĭn dah čang hmăng hmei ti anei yơh, bi krĭp. Čăp mră. Ngă sĭt. Čang mĭn plai ih sĭt. Čang mâo klei dưi sĭt. Čang dưi ba hriê ih drei sĭt. Ba anei anak čô ih hrăm hră mơar čang mă klei knhâo knhăk. Drei lŏ bi mguôp mbĭt mbĭt. Čang drei mâo wăt ŭč lăn čar drei. Kâo mĭn dah snăn. Ƀiădah mâo ôh, drei wah lač yơh. Năng ai ñu, tơdah Aê Diê yua diñu kơ bruă ƀuôn sang drei, kơ bruă lăn ala drei. Knŏng Aê Diê yơh dưi bi mlih Aê Diê diñu. Ih kâo drei amâo dưi bi mlih ôh. Kyua snăn tlam anei kâo blŭ, kâo mtă mtăn. Tơdah drei amâo involve ôh hlăm bruă kđi čar hŏ, đăm blŭ ôh. Ya bruă ih ngă? Sang Aê Diê hă, ih ngă business hă, ih klei sĭ mnia hă, ih khan dŏ anei khan dih, ngă yơh, anăn bruă ih pô. Bi bruă tập thể, si hmei ngă anei, đăm blŭ ôh. Lui. Ñu amâo thâo bi mguôp, ñu thâo bi mdjŏ lui. Tơdah ih čiăng thâo klei bi mguôp, ih čiăng thâo klei ih ngă, ih nao involve hŏng arăng. Ih jing hội đồng, ih jing member hŏng arăng. Anăn kơh arăng hmư̆. Tơdah ih ti êngao đuč, ih blŭ mang đuč, amâo mâo hlei pô hmư̆, amâo mâo hlei pô tui. Kâo lač mngač snăn. Phung ñu ngă bruă anăn, ñu mâo policy, ñu mâo anôk kñăm, ñu mâo anôk ksiêm, ktrŏ, jhul, jăk, mơak, amâo djŏ lui ôh. Dleh, hlăm êpul. Tơdah sa čô, bi si kâo, amâo tui gưt êpul, gĭt yuôm kâo. Arăng amâo thâo yua, kâo dôk ktač, jing ƀuôn sang. Tơdah ih čiăng ngă bruă anei, hriê yơh. Phŭn bruă mdưm kơ ih, ya khả năng ih dưi ngă. Kyua snăn si kâo anei, ih dưi mdưm kâo bruă, năng kâo dưi ngă ñu mdưm. Ñu thâo năng kâo. Ñu thâo klei mĭn kâo. Ñu mdưm kâo, kâo ƀuh jăk leh mơh. Kâo amâo mâo khiên ai ôh. Kyua snăn, hlei phung ayŏng adei, phung knhâo knhăk, gơ̆ ti dlông ƀiă. Anak čô amuôn adei drei, gơ̆ ngă bruă. Ih ƀuh yơh. Anăn msĕ ară anei, kơ yang Ma Neri, Y Phan. Y Phan. Ñu ngă kơ yang Deh Dam. Ih ƀuh yơh. Jăk dih. Tui si kâo ƀuh. Anăn pap mñai mâo hđeh ya. Ti anei lĕ kâo blŭ ti sang kâo, jing čô kâo ti anei. Snăn ka mâo anih ngă bruă ôh. Ñu srăng mâo mơh, ƀiădah ti êdei wah lač yơh. Hmei admin mơh, čiăng ti duah anôk, čiăng kơ mâo anôk ngă bruă kơ djuê ana drei, čiăng kơ mâo tŭ bruă, čiăng kơ mâo văn phòng, čiăng kơ mâo lu mta yơh. Ƀiădah drei dôk kƀah. Anăn tơdah Aê Diê brei, drei srăng mâo. Tơdah Aê Diê ka brei kơ drei, anăn wăt drei čiăng, drei kăn dưi lei. Ƀiădah mâo klei mĭn ti duah anăn, ƀiădah ka găl hruê, ka găl mlan ôh. Anăn kơ wah lač yơh, čiăng kơ hmei mâo hdră anăn, čiăng pioh đru ƀuôn sang drei, ti čar Thái Lan, leh kơ čar drei pô. Čiăng đơ kơ phung arăng ngă, arăng krư̆, arăng knăl, hlei diih thâo, hlei diih ƀuh, đơ kơ diih dôk ti čar Thái Lan anăn diih pĭt hriê kơ hmei. Ih rơkâo tŭ, ih thâo kơ duen tŭ, čiăng hmei ăt brei sa anăn. Hmei mă hră anăn, trông čhai, si ngă drei srăng kơ, si ngă drei srăng blŭ hŏng knŭk kna Mi. Drei băng kơ knŭk kna Mi drei yơh, ayŏng adei hŏ. Klei arăng ngă sa kơ ƀuôn sang drei wĭt sa, arăng ngă dua ƀuôn sang drei wĭt dua. Ƀiădah hlăm ƀuôn sang drei, kâo lač, đăm ih tŭ ai ôh. Čiăng kâo ƀuh klei diih blŭ kâo mơak mơh. Thâo. Jăk. Ƀiădah diih amâo sŏng ngă ôh. Tơ anăn kâo amâo mơak. Diih amâo čiăng nao bi mguôp ôh. Tơ anăn kâo amâo mơak. Arăng ti blŭ ti êngao. Blŭ ti êngao. Brei phung gơ̆ ngă anăn ngă. Krao brei digơ̆ ngă snei, krao brei ngă snei, amâo găl ayŏng adei. Kâo sa lač snăn yơh. Ih ktrâo anăn amâo găl. Tơdah ih nao hlăm hội đồng anăn, ih jing pô mă bruă, ih găl, ih blŭ, ih bi êdah klei đoàn kết, klei bi mguôp ta. Ƀiădah tơdah ih amâo mâo involve hlăm anăn ôh, không bao giờ ih dưi blŭ kơ bruă arăng anăn. Anăn ya bruă sang anôk ih, ih blŭ kơ sang anôk ih. Tăt pa sang anôk ih. Tơdah ih ngă bruă hlăm sang Aê Diê, knŏng ih ngă bruă kơ sang Aê Diê, si ngă kơ sang Aê Diê ih čiăng đĭ hriê kơ prŏng. Lar êngŭm. Anăn lah bruă ih. Bi bruă Dega Nation hmei amâo involve dŏ anăn ôh. Hmei amâo involve kơ bruă sang Aê Diê drei ti čar Mi anei ôh. Ƀăk hmei mâo hơtŭr mơh dŏ anăn. Ama Beni ñu mâo hdră mơh kơ International Dega Hmong Tây Nguyên Bible Church mâo. Tơdah ka djŏ hruê ñu, drei srăng mâo. Bi ară anei, ƀuôn sang drei mdơ̆ng lui tơ anei. Ăt mơak mơh. Drei mâo kăn klei, kăn mâo klei, knhal leh, bi kngăr mơh. Tơ anăn si sa klei jăk, ƀiădah brei drei support bruă kơ djuê ana drei anăn. Brei drei ủng hộ kơ pô ngă bruă kơ djuê ana drei, khual kơ djuê ana drei anăn. Drei anăn support bruă pliao. Kăn soh lŏ mơ̆n. Tơmô lah drei support kơ pô anei, support kơ dih. Ƀiădah yuôm lĕ ƀuôn sang drei. Klei kâo mtă mtăn kơ jih jang diih hlăm anei, anăn tơdah amâo djŏ, akâo diih pap brei. Tơdah djŏ, diih hriê yơh bi mguôp hlăm êpul Dega Nation anei yơh. Găl kơ drei. Mâo lŏ mâo lăn mkăn mơh yơh. Mâo lŏ mâo lăn mkăn. Dega Nation. Anak čư̆ čhiăng drei anei yơh. Tơdah ih čiăng thâo, diih click yơh Dega Nation, diih ƀuh yơh rup tuyên, diih ƀuh yơh klei ñu čih tinăn. Diih čiăng join, čiăng ngă bruă mbĭt, hriê. Drei čiăng, ƀiădah amâo čiăng kơ Kur, amâo čiăng kơ Yuăn, amâo čiăng kơ Đê, amâo čiăng kơ hlei pô, djuê ana drei pô, Mnông tŭ, Jrai tŭ, K'ho tŭ, hriê, amâo čiăng. Anăn lač jăk kơ diih hlăm anei, čiăng mơ̆ng Aê Diê dôk mbĭt hlăm tlam hruê sa anei, leh diih ti Thái Lan leh diih aguah. Čiăng mơ̆ng Aê Diê dôk mbĭt hŏng diih jih jang, ayŏng adei dôk ti čar Thái Lan anăn, kơ phung khua pô mtô pô mtô, kơ phung kĭt diih pia, mơ̆ng sang đŭng asăp Dega, mơ̆ng sang đŭng asăp čar Dak Lak, amâodah kơ ya bruă diih dưm leh akŏ anăn, lač jăk diih đŭng asăp hưn klei Yuăn ngă djuê ana drei. Tranh đấu klei anăn, anăm dŭ ai ôh. Anăm dŭ ai ôh. Anăm huĭ ôh. Anăm blŭ ti kŏ ti tlôn ôh. Anăm kdŭn ôh. Kyua mơ̆ng dŏ drei kdŭn anăn yơh, drei amâo jing. Drei jhŏng, drei gĭr. Drei ngă jih hŏng ai drei, tăp dơ̆ng drei, drei srăng mâo. Tơdah ih dŭ ai, ih kdŭn, đương nhiên ih thua yơh.